Bi·sa saksako saknatanina Turani skigipa saksako rim·a. BJP-ni manderang polling agent-rangko dokasata. Manipur-o Puontayao CPI worker-rangko chadrapa. Rongai River Bank Protection-ko tarichina ACHT-o dabia. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko talate on·angen. Koborrangko na·simang salantian A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Gitalgipa koborrangko da·o an·ching joljol knangskana. Me·chik bi·sa saksako kragija dake sasti on·anina matnange Tura Police Station-o FIR ka·ani ja·mano Turani skigipa saksako police-rang re·anggipa April-ni 24 tariko rim·aha. Koborko on·atani gitade saknata man·gipa me·chik bi·sa bilsi 9-jani gimin ia skigipako POCSO Act-ni ning·o rim·aha. Iani bidingo police-rang am·san diaton, da·o dipet ia a·selko tale ma·sina gita am·san dianirang dakengkuani gimin chu·gimikkode parakna man·kujoa. Indiba matnanga man·gipa skigipako police-rang rim·aha ine West Garo Hills ajani SP Dr. MGR Kumar parakataha. Ia skigipani kosako badi ka·aniko man·ani ja·mano chinga ia a·selni bidingo talbate ma·sina gita ning·tue sandianirangko dakengkua. Matnanga man·enggipa skigipako police-rang POCSO Act-ni ning·o rim·aha ine Dr. Kumar parakataha. Indake ong·engon me·chik bi·sako skigipa saksa kragija sasti on·aha ine knasoani ja·mano Garo Hills-ni dingtang dingtang NGO-rang ia skigipani kosako raken jegalattokaha aro ia skigipana niamo pangchake rakbatgipa sastirangko on·china gitaba dabiangtokaha. Uno miting Turani ge·sa niksenggipa Arrow Valley Secondary School-ni headmistress me·chik bi·sa saksako ka·saninggija sasti on·aha aro me·chik bi·sani nachilko matpile salaha, je a·sel obostaan social media-o gipaha. Me·chik bi·sani nokdangni manderangni uiatani gitade Arrow Valley School-ni headmistress Sani B Sangma kitap ra·bana gualbaani gimin me·chik bi·sako sasti on·ahachim. Ia obosta ba a·sel ong·aniko maharirangoni ua me·chik bi·sani nachil mate saknaako Budbal salo photo ka·e social media-o watani ja·mano gimikchina gipangaha aro ua me·chik bi·sani nachilo matako manderang niksotokaha. Indake skulko chalaienggipa headmistress-ni kosako bang·a manderang jegaltokaha. Ian dakgipa a·sel ong·anirang ba ong·gija dakanirang batanggimin salrangonin ia apsan skulo ong·baengachim ineba janabataha. Video record ka·e social media-o watani gitade skul headmistress-ni dokani a·sel me·chik bi·sani nachilo ning·tue mataniko nikna gita man·a. Nachilo matgipani a·sel me·chik bi·sa skooba sa·dikaniko man·aha ineba parakataha. Ia ka·namgijagipa headmistress-ni kamara me·chik bi·sana duk saknaaniko ra·baha. Skulo ian dakgipa sasti on·anirangko bon·atahachim. Mande mandeskana ka·saani gisik grianiko mesoka aro uan dal·gipa institution-onisa ian dakgipa obosta ong·baskaenga ine GSU Mendikre unit-ni president Grenade Sangma jegalataha. Me·chik bi·sa be·enni gita saknaaniko man·ahani gimin FKJGP, AYC aro gipin NGO-rang dos dakgipani kosako bichal dabia baksa jegalgrimataha. Ia obostako knae District Child Protection Office-ni member-rang me·chik bi·sani nokdangona re·ange nieaha. Kobor man·soani gita skulni headmistress uni dakgimin kamrangna Bristibaro me·chik bi·sani ma·gipani pagipani nokona re·ange kema bi·eaha. Uno miting ia a·sel ong·aniara gisik griani kam ine FKJGP-ni president Pritam Marak parakataha. Ia skulo dokasatani mamlarang ru·uta somairangonin da·ona apsan obosta ong·engkua. Uni gimin me·chik bi·sani ma·gipa pagipa headmistress-ni kosako police aro DC-na badi ka·e uko sasti on·china dabina nangachim. Uamang bi·sarangko indakpile doke sate sason ka·na nangja. Bi·sani ki·tap gualbaana indakpilgipa sastiko on·aniara namen niampiani ong·a, uni gimin angade aiao inmanpilaha ine FKJGP-ni dilgipa aganaha. Ia a·selni bidingo singsandianiko dakenga. Uni ja·mano jekoba dakgen ine West Garo Hills ajani SP MGR Kumar parakataha. BJP-ni manderang polling agent-rangko dokasata. Mija Mongolbar salo Dhalai district-ni polling station ge·sao BJP-ni manderang chingni sakgni polling agent-rangko dokasataha ine a·doko bilsason ka·enggipa BJP baksa bakrimgipa Indigenous People Front of Tripura, IPFT matnangaha. Dokasatanina matnange jegale district-o IPFT dolni manderang rama sorokrangko champengataha, jekon BJP jeatskaenga. Mija Mongolbalo East Tripura constituency-o election-ko ong·ataha. Jeon election-ko April 18-o ong·atanichim. A·doko niam aro retini obosta namjaengako nigope nie EC April 23 tarikona ra·doataha. Raimaibili Assembly Segment-ni polling station ge·sao BJP-ni chakkako man·gipa denggurang IPFT-ni election agent-rangko chadrapaha. Doka satako man·giparang saknako man·aha aro uamangko hospital-o sanenga. Ua jolni IPFT dilgiparang ua a·selko jegale Gandacherao rama sorok champengataha, IPFT-ni kobor on·timgipa Mangar Debbarma aganaha. Salni 2 bajio rama champengataha aro adita kontarangna champengatangkuaha. Gandachera Police Station-ni Officer in Charge KK Uchoi aganaha. Dokgipa satgiparangko ta·rake rim·china IPFT dabiengon uchi BJP-na chakgiparangba Mongolbal walo rama champengatskaha. Jensalo kobor ra·a unon IPFT-ni matnangani ja·pang ja·dilgri aro BJP-ni manderang darangba IPFT-na kam ka·gipa saksakoba doka sata dongja ine BJP-ni kobor on·timgipa Ashok H Singha aganaha. Da·o niam aro retini hukum ECI-ni ning·o ong·enga. Da·o ua a·selni gimin a·dok sorkari mamingkoba kam ka·joa ine ua aganaha. Manipur-o pu·ontaiao CPI worker-rangko chadrapa. Imphal East District-ni gipin dam 10 polling station-rango Budbar salo gital dake pu·ontaiao damgni polling station a·palo CPI worker-rangko chadrapao gari bolgni nosto ong·aha. Chanchichipani gitade BJP worker-rang chadrapaha. Ia chadrapanio baditaba sak CPI worker-rang mata bu·a man·aha. Jean Andro Assembly Segment aro Keirao Assembly Segment-ni sepango chadrapani ong·aha. Koborna parakatani gitade adita sak CPI worker-rang jemangan pu·onanirangko nirokna Andro Assembly Segment-ni ning·o donggipa damgni polling station-rangona re·angaha. Uamangko chanchichipa man·gipa dolsa BJP worker-rang polling station damsaona sokna skang chadrapaha. Uamangni gadoe re·gipa gari gorarangko chadrapna aro nosto ka·na skang uamangko gol·dik aro ro·ongrangchi chadrapaha. Manderang bang·bate me·chikrang aro chadamberang indake matnangaha. CPIM worker-rang pu·onaniko golmal ka·na re·baha. Jeon uamangni aganani gitade uamangni re·bana skangni maming golmal donggija pu·onani ong·engachim. Indioba ia matnanganiko CPIM worker-rang kakket ong·ja ine jeaha. Uamang CPI candidate Dr. M Naresh Singh jean pu·ontaigipa polling station-rangona wenangaha, uko ja·rike niengachim. Imphal East District-ni gimik dam 12 polling station-rango gital dake pu·ontaiataha. Pu·onanio nangchapgipa minggipin mamlao CPI-ni inner agent aro unbaksa re·chapgipa saksako chanchichipa man·gipa dolsa BJP worker-rang Keirao Assembly Segment-ni damsa polling station-ona sokna skang chadrapaha. Dam 12 polling station-rangoni dambri polling station-rangara Keirao Assembly Constituency-ni ning·o ga·aka, jerangon chelchakgipa dolrangko bingtipatan baksa pu·ontaiataha. Rongai River Bank Protection-ko tarichina ACST-o dabia. West Garo Hills a·jani ning·o donggipa Chibinang Rongai River Bank Protection-ni kamko ta·rake matchotatchina Anti-Corruption and Human Development Organization, ACHD-o dabiangaha. ACHD-oni President Ashraf Huq-ni uiatani gitade, jemangan Chibinang aro Pukonsi parajolrango dongengachim, Rongai chibima bana re·anichi bilsianti dal·bea gima·aniko man·enga. Uni gimin uko champengsona gita Rongai chibima rikam paksa jolgimikan ta·rake chelchakaniko on·china dabianiko dakangaha. Bilsiantichi bana re·anichi manderangni ge·a gamanirang, malgamrang aro janggirang gimatako man·enga. Uni gimin uarangko naljoke rakkina Irrigation Department-ni gita protection-ko bana chelchakaniko on·na nanga ineba dabiangaha. Batanggimin bilsi 2014 bilsio bilongbee chi bana re·anichi Rongai chibimani paktangtango donggipa bang·a nokjamrang, ge·a gamanirang, bang·a bari bosturang aro malgamrang bang·en nosto ong·atako man·tokaha. Uni gimin apsan dakgipa obostarang sokbataigenchimode jolni manderang dal·bea gimani ong·taigen. Iani gimin chinga namen jajrengsoa. Maian ong·pilenga wachini somaio chibima dilsaonin dilgni dake jokprete bilsianti manderangni malgamrangko nosto ong·atenga ine Huq janapataha. Indake ong·engon 2014 bilsio chi bana re·anichi Bangal Hata songni adita sak manderang siaha aro malgamrang nosto ong·aha. Maina chibima rikam jolo bangbang ong·e Mamungba champengani dongjachim. Assamo mande saksako rel gari saljeta. Bristibaro Guwahati Santipur Aizawl-ni rel gate-o rel gari salpakako man·e mande saksa an·tangni janggiko gimataha. Sianggipa Bishnu Agarwala ua jolni badingchiwalgipa ong·achim. Ua a·sel pringni bako ong·aha. Ja·mano ua a·sel ong·ani bidingo koborko man·e Government Railway Police, GRP bilgnanggiparang a·sel ong·gipa biapona re·angaha aro mamlako sandiaha. Sigipa Santipur Aizawl-o donga aro Kamrup Express saljetaha. Da·alsalni mongsonggipa koborrangko knatimsoenggipa sakanti pilak mitela. Re·baenggipa gital koborrangko adita somaini ja·man knangskana. Gitalgipa koborrangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe pilaknan attamnam.